Asosiasaun Nasionál Joven Emprezáriu Timor-Leste lamenta ho inspesaun no fiskalizasaun AIFAESA iha terrenu, tanba fó impaktu ba empreza lakon kliente. Tuir Asosiasaun Nasionál Joven Emprezáriu Timor-Leste, inspesaun no fiskalizasaun ne'ebé Autoridade Inspesaun no Fiskalizasaun ba Atividade Ekonómika, Sanitária no Alimentár halo ba estabelesimentu sira iha kapitál Dili durante ne'e fó impaktu ba empreza sira lakon kliente, tanba AIFAESA publika imajen sira iha públiku. Tanba ne'e Asosiasaun Nasionál Joven Emprezáriu Timor-Leste enkontru ho AIFAESA hodi hato'o rekomendasaun balun, liuliu kona-ba atu labele publika imajen kona-ba fatin sira ne'ebé la merese, nune'e labele fó impaktu ba empreza sira. Primeiru, hanesan ohin ha'u-nia intervensaun, ami la mai atu buka pembenaran ba ami-nia kolega asosiasaun. Ami mai hakarak tuur hamutuk ho sira, atu rona esplikasaun sira, tanba sá sira taka, tanba sá sira taka. Ami rekoñese katak buat balu falla, maibé ami mós husu ba sira atu bele implementa, bele mós fó toleránsia, toleránsia atu nune'e bele hadi'a ou bele simu rekomendasaun sira ne'ebé mak AIFAESA fó ba ami. Ami mós ohin fó rekomendasaun ba sira atu sira bele hadi'a sira-nia sistema intervensaun ne'e, karik bele, labele publika iha média sosiál, tanba ninia impaktu boot ba ami-nia brand sira ne'ebé mak la'o daudaun. Relasiona ho lamentasaun ne'ebé hato'o husi Asosiasaun Empreza Joven, Inspetora Jerál AIFAESA, Odete Viegas, rekoñese inspesaun AIFAESA nian fó impaktu ba empreza sira, maibé empreza sira mós tenke kumpre rekizitus balun, nune'e hahán no mós produtu ne'ebé oferese ba konsumidór labele fó impaktu ba saúde públiku. Negósiu ne'e ba sira-nia moris loroloron nian. Entaun, ida-ne'e maka kria enkontru ida-ne'e a ver se ami bele entende malu di'ak liután i ami mós bele buka solusaun hamutuk atu nune'e la sai fali dezafius ka halo impakta fali sira-nia negósiu. Maibé iha mós buat ruma ne'ebé mak sira presiza hadi'a. I AIFAESA konsege detekta duni. Tanba saida maka Dapur Timor tenke halo selajen. Kritérius ne'ebé maka inspetores sira tun ba halo fiskalizasaun utiliza iha kritérius lubuk ida. Iha kritérius kala 22 kritérius. I husi 22 kritérius ne'e ami la diferensia ba negosiante boot sira ka negosiante ki'ik sira. Hotu-hotu, se liu pontu krítiku neen lima, signifika katak nia komete pontu krítiku neen, entaun ita tenke taka provizóriu. La'ós dehan taka permanente, maibé taka provizóriu atu fó mós biban ba operadores ekonómiku sira bele hadi'a fali sira-nia fatin. Durante ne'e, AIFAESA adota sistema ijiene husi Organizasaun Mundiál Saúde no Organizasaun Komérsiu Mundiál hodi aplika ba operadór ekonómiku sira, tanba Timor-Leste seidauk iha padraun rasik ba ijiene. Iha inspesaun no fiskalizasaun ne'ebé AIFAESA halo, detekta operadór ekonómiku besik 200 maka komete infrasaun, 47 maka halo salajen, husi númeru 47 ne'e, 36 loke fali ona tanba kumpre ona rekizitus. Husi fulan Janeiru to'o fulan Jullu, reseita ne'ebé AIFAESA rekolla husi operadór ekonómiku sira ne'ebé komete infrasaun hamutuk dolar amerikanu 100.000 resin. Dilma Suzeti, GMN.